Nèka otamana. Mon bisa iktikaf nèka semmo abit. Mon bi qadri tuma'nina pon ollè ghânjhârân. Bi qadri tuma'ninatir ruku' nèka pon ollè ghânjhârân. Mon bisa paabidhân sakonè'. Karena napa? Hadits ka'iyâ adhâbu saka'ènto. Pasèrana orèng maso' ka masjid terros niyat iktikaf. Iktikaf nèka zamanna ra-kèra padâ bân zamanna ngeppo, merres sosona onta sè partama bân merres sè nomer duwâ'ân. Nèka nyamana fuwaqah. Jeddah waktu antara ngeppo partama bân ngeppo kedua, merres partama bân merres kedua, nèka koca' fuwaqah. Ca' Madhurâna tadâ'. Ca' Jhâbâna tadâ'. Napa fuwaqah tanako? Ontana bâ tadâ'. Sèra sè onèng zamanna ngeppo bârâmpa. Dhâddhi, ompamana ghu-lagghu èperres sosona onta kol 6, ompamana. La marèna nèka bisa èperres polè. Otabâ ghu-lagghu kol 6 ana'na onta ka'èsso nyoso kol 6. Nèka biyasana marè nyoso kol 6, buru, berka', berka', berka'. Nèka ta' abit entar polè. Nèka kalowar polè ponan sosona. La nèka antara nyoso sè partama bân nyoso sè kedua ka'ènto, nèka nyamana fuwaqah. Napa nèka? Jeddah waktu. Nah, nèka. Nèka nyamana fuwaqah tanako. Pasèrana orèng iktikaf neng masjid kalabân niyat, iktikaf kalabân niyat neng-enneng è masjid, nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid ma dumtu fihi. Engko' niyat iktikaf neng-enneng è dâlem masjid rèya salama engko' ghi' bâdâ è dâlemma. Ompamana, lillahi ta'ala. Zamanna èngghi kadhi ghi' buru. Ra-kèra sanapa ghi' fuwaqah tanako? Ta' onèng, mungkin sekitar setengah jam. Biyasana kan en-maen, berka'-berka', berka', entar polè ka korbhina, nyoso polè. Lè, bisa iktikaf zaman nèka, kana kaman a'taqa nasamatan min waladi Ismail. Maka orèng sè iktikaf ghellâ' ollè ghânjhârân kadhi ghânjhârânna amardhika'aghi budak sè dhâri katoronan Nabi Ismail alaihis salam. Utama-utamana budak yang dimerdekakan adalah budak yang keturunan Arab, keturunan Nabi Ismail, ketembang sè keturunan Belanda. Mon Islam kodhu Islam sè merdeka'aghi. Nèka fadilana iktikaf è dâlem masjid. Mèlana ghellâ', "Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Dâpa' ka Masjidil Aqsa, Rasulullah ampon èantos bân para malaèkat, para nabi, para rasul è ka'issa. Neng Masjidil Aqsa ampon la èantos. Kaangghuy ponapa? Kaangghuy ngimamè abhâjâng. Dhâddhi noduwaghi ponapa? Rasulullah ka'ènto Imamul Anbiya wal Mursalin, imamma para nabi, para rasul. Khusus sabâb to ka'iyâ ngimamè Rasulullah. Noduwaghi jhâ' Kanjeng Nabi ka'ènto palèng moljâna para nabi bân para rasul. Orèng sè èangghep moljâ mestè èpakon ngimamè. Samarèna Rasulullah, sabâdâna Rasulullah ka'ènto ngimamè, ka'ènto èangka'è du gellas minuman sareng Malaèkat Jibril. Èangka'è ponapa? Minuman du gellas. Lah, du gellas ka'ènto sè sèttong nèka khomer, arak, sanèka susu. Rasulullah mondhut sè susu, pas èènom, "Bismillahirrahmanirrahim." Dhâddhi, malè enga' carètana sampèyan. Rasulullah ngènom susu. Ècontowaghi nè malè enga'. Thank you. Mon karo carèta malolo, tadâ' contona, pas ta' enga' biyasana. Thank you. Rasulullah ngènom napa? Susu. Mèlana ommatta senneng ka, molaè ghi' kènè' ngènom sampè', sampèyan dhibi' sè ngoca' nèka, sampè' towa èkoca'na. Senneng ka. Dhâbuna Malaèkat Jibril kadhi napa? "Asabtal fitrah." Bhendher sampèyan. Bhendher teppa' ka sè socce nèka. Sè fitrah. Asal kadhâddhiyânna manossa ka'dinto ngghi dhâri susu. Sampèyan kabbhi nèka dhâddhi orèng dhâri napa? Dhâri susuna ibu. Èngghi tadâ' orèng sè ta' ngènom susuna ibu'na. Bhendher sampèyan ngala' susu, dhâbuna Malaèkat Jibril. Jhâ' sakènga sampèyan ngala' khomer, ngala' ara', ghawat ummatuk. Mon sampèyan mondhut ara' bân mènom, bâkto ka'iyâ kan dhâggi' ta' haram. Ta' haram, minuman keras tidak haram. Belum diharamkan. Ghawat ummatuk, adâ' tèlèr kabbhi ommatta sampèyan. Dhâbuna Kanjeng Malaèkat Jibril dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Mon sampèyan Muhammad pas ngènom khomer, adâ' kabbhi nèka rosak kabbhi ommatta sampèyan." Nèka bhâi ghi' bânnya' sè tèlèr. Ontong Kanjeng Nabi ta' ngènom ara'. Ngènom ara', wah, bânnè ghun karo napa nyamana preman-preman sè tèlèr. Kèyaèna tèlèr kèya. Ampon, dhâddhi ghellâ' Rasulullah molaè dhâri Mekkah ka Masjidil Aqsa nompa' napa? Buraq. Sebelum maso' ka masjid, Rasulullah ka'dinto èajhâri bi' Malaèkat Jibril, "Muhammad, nèka buraq ka'dinto kodhu èparkir sè teppa'. Talè'è." Artèna talè'è napa? Kunci ganda. Mon è kottha nèka harus dikunci kan. Mon bhunten bisa èkèco' orèng. Mon èkunci ganda, insyaallah, Allahu Akbar, ngadhep dâ' ka Pangèran ongghuwân. Abhâjâng khusyuk. Karena napa? Ampon ikhtiyarra ampon la luar biasa, ampon la cokop. Mon sampèyan marè markir sepèdana sala neng kottha nèka, neng Konang atabâ neng Bhângkalan, kontakka kancil, kontakka cekka', ra-kèra Allahu Akbar. Dhâggi' pas èlang tang sepèda la nèka. Ta' khusyuk. Dhâddhi sebelum ibadah, kodhu sampèyan nèka dâ' remma carana ta' kèr-pèkkèran dhunnya. Bhâjâng sobbhu, konci kabbhi romana nèka. Jhâ' sampè' orèng abhâjâng sobbhu malèng maso' ka roma. Nah, nèka. Dhâddhi totop ghâllu, malè ta' kèr-pèkkèran. Akhèrra napa? Rasulullah dhâri Masjidil Aqsa nèka mi'raj. Mi'raj nèka ka attas, ka langngè'. Mi'raj nèka ongghâ ka langngè'. Nompa' napa? La, ta' nompa' buraq polè. Lebbi ceppet tèmbhâng buraq. Kendaraanna Rasulullah dhâri Masjidil Aqsa menuju langit pertama sampè' langngè' kapètto', sampè' ka Sidratul Muntaha, sampè' dâ' ka Aras. Dâ' ka seddhi'na Aras. Nèka tettep ta' nompa' buraq, ta' mampu dhâggi', ta' dâpa' dhâggi'. Nah, artèna ta' cokop bâktona. Dhâddhi nompa' lift, onèng lift sampèyan. Eskavator. Bilâ pettè' pertama, tek, nèka dâpa' lantai pertama. Tombol nomor 2 nèka, ya, sampèyan neng hotel. Maso' ka hotel, lantai 10 atabâ lantai 15. Sampèyan terro maso' ka lantai 15, nèka mettè' sè nomor 15. Dâpa' kassa'. Nèka ngangghuy lift jhughân Ghustè Kanjeng Nabi pon la ta' nompa' buraq. Karena kodhu lebbi ceppet. Bâktona malè ta' tadâ'. Karena sudah ditunggu di tempat tertentu untuk menjumpai, untuk menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. nèka sudah ditunggu. Sèra sè nunggu? Èngghi sè ngonjhâng. Pasèra sè ngonjhâng? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa ngala' tempat? Bhunten. Allah nèka kasokan mangghi'i ka'emma bhâi. Sampèyan è kanto èpangghi'i Allah? Bisa, bisa. Karna Nabbhi Musa nèka èpangghi'i napa? Wadi Tuwa, ghi? "Innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Neng lembah Tuwa. Nèka èngghi neng bâbâ, neng bhumè. Nèka Nabbhi Musa èpangghi'i sareng Allah. Karna Allah ta' mondhut tempat, è ka'emma bhâi bisa, coma bâdâ tempat-tempat ka'ènto sè mustajab. Bâdâ tempat-tempat ka'ènto sè semma' sareng Allah. Kabulâna Allah marasa semma' bi' Allah neng sèttong tempat. Buktèna napa? Kaulâ bân paajunan sadhâjâ terro ka Mekkah. Anapa? Karna è kassa macem aromasa lebbi semma' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nèka ta' mengambil tempat, ta' mengambil bâkto, tadâ'. Coma mon malem sampèyan nèka lebbi khoso', mèlana mon malem kodhu masemma' dâ' ka Allah. Biyasana ka'ènto lebbi tennang, lebbi khoso'. Kodhu lebbi ceppet, anapa? Karna jarak antara bhumè bân langngè' sè partama ka'ènto parjhâlânan 500 taon. Buru dâpa', pamana sampèyan nompa' jhârân. Pamana bisa nompa' jhârân. Nèka 500 taon kabit dâpa' dâ' langngè' sè partama. Yâ, omor la tadâ' ro' jhâlân. Dhâddhi kodhu kendaraan sè lebbi cepat. Langngè' yang pertama dâ' langngè' kedua sama perjalanan 500 taon. Bilâ sè dâpa'? Saterrossa saka'ènto. Mèlana kendaraan Rasulullah bâkto ka'iyâ ngangghuy napa nyamana, mas'ad otabâ sullam. Èngghi ka'ènto, è tombol sèttong dâpa' ka langngè' sè partama. Tombol duwâ' dâpa' sè langngè' sè nomer duwâ', saterrossa. Dhâddhi sè aghâdhu napa, sè ngamallaghi ka'nèka nèka hotel. Ghi, hotel. Nah, cerita singkat, Rasulullah dâpa' ka langngè' sè partama, apangghi bân para nabi, para rasul, di antaranya adalah Nabi Adam alaihissalam. È kassa disambut Rasulullah, sebelum mangghi mestè apermisi, ta' ro-moro nyelonong maso'. Malaèkat Jibril nèka sè èpakon, tok, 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 tok. "Assalamualaikum," èjâwâb bi' sè è dâlem langngè' sè partama sè ajâgâ labâng. "Pasèra ka'iyâ?" "Nèka Jibril." "Asareng pasèra?" "Asareng Muhammad." "Napa andi' sorat tugas?" "Èngghi ampon lengkap." Nah, nèka protokoler. Dhâddhi terros kodhu sanèka, sampèyan maso' ka romana orèng, ta' tok-tok-tokan, ta' assalamualaikum, langsung. Ghi' ta' maso' ka dâlem la kennèng tokol. Kennèng pentong, ta' èngghi? Rèya orèng, tamoy apa malèng. Dhâddhi nèka nyo'on idin ghâllu. Kodhu nyo'on idin, maso' romana orèng kodhu nyo'on idin. Padahal nèka sè ngèbâ pasèra? Malaèkat Jibril. Malaèkat Jibril nèka pemimpin para malaèkat. Sanèka bhâi kodhu mènta izin. Ta' ollè nong-salonongan langsung maso', ta' ollè nong-nyelonong, nah. Pas Rasulullah terros lestarè èdu'aaghi jhughân oleh Nabi Adam, ongghâ. Terros dâ' ka langngè' sè nomer duwâ', apangghi Nabi Isa, nabi sè laèn, jhughân Nabi Yahya. Bânnya' ampon sè manyambut neng kassa. Èdu'aaghi Rasulullah ka'ènto terros. Rasulullah ongghâ terros sampè' ka langngè' sè nomer tello'. La, langngè' nomer tello' ka'ènto apangghi para nabi, para malaèkat, di antaranya bâdâ Nabi Yusuf alaihis salam. Nabi Yusuf nèka ghântengnga orèng. Theng-ghântengnga orèng ka'ènto èngghi Nabi Yusuf alaihissalam. Sampè' èdhâbuwâghi Nabi Yusuf nèka ghântengnga saparona manossa nèka èkala' Nabi Yusuf. Ompamana ghântheng ka'ènto 100, 50 Nabi Yusuf, 50 nèka èghi-bâghi kaulâ sampèyan molaè dhâri Nabi Adam sampè' arè kiyamat. 50 èbâghi orèng sadhunnya, pan samarapan milyar orèng. Dhâddhi Nabi Yusuf nèka luar biasa ghântengnga, tapè ghântengnga manossa. Sampè' rato sè ngala' ana' Nabi Yusuf ka'ènto jatuh cinta kepada Nabi Yusuf. Sè anyama Zulaikha. Nèka, masya Allah. Sanget terro dâ' Nabi Yusuf. Ketika Nabi Yusuf ampon la omor-omor 30-an, terro dâ' Nabi Yusuf. Dhârina ghântheng. Lah, ècarèta'aghi è dâlem surat Yusuf, bahwa Nabi Yusuf nèka saongghuna jhâ' rèng nyamana manossa, èngghi andi' rasa jhughân. Dâlem Al-Qur'an, dâlem surat Yusuf nèka èdhâbuwâghi, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad hammat bihi wa hamma biha, laula an ra'a burhana rabbih." Ongghu sè anyama Zulaikha rèya lakar lejjhâ andi' terro. Terro napa? Èngghi terro bermesraan bi' Nabi Yusuf. Bercinta kalabân Nabi Yusuf. Nabi Yusuf jhughân napa? "Wa laqad hamma bihi." Jhughân Nabi Yusuf nèka manossa, èngghi andi' terro. Napa polè ampon la dewasa. Tapè laula an ra'a burhana rabbi, saompamana nèka Nabi Yusuf nèka ta' nèngalè dalilla Pangèranna. Burhana rabbi. Napa burhana rabbi? Ècarèta'aghi è dâlem kètab-kètab tafsir, nèka dalilla Pangèranna ka'ènto moncol ghuruna. Nampa' ghuruna di hadapan Nabi Yusuf alaihissalam. Pas nekket dâ' dâdâna Nabi Yusuf. Sèra nèka? Abana dhibi' Nabi Yakub alaihissalam. Dhâddhi pas dâdâna ètokol bi' abana. È dâlem napa? Ra'a burhana rabbi. Nèka tafsirra saka'ènto. Dhâddhi rabu abana. Mèlana kadhâng bâ'-abâ'ân nèka terro asajjhâ ngalakonè bhârâng sè ta' ghenna, pas nampa' ghuru. "Adhu, engko' rèya ta' rèng santrèna kèyaè, masa' engko' alako dâ' iyâ?" La nèka. "Engko' rèya santrè Al-Khazini, masa' alako bhârâng sè ta' bhendher nga' rèya?" Enga' ka alma mater, enga' ka ghuru. Nèka nyamana ra'a burhana rabbi. Mèlana kodhu aghuru. Orèng Islam kodhu aghuru. Sebagai napa? Kendali nafsu. Sebagai rem. Sopajâ bisa ngerem. Mon enga' ka ghuruna, pas buru ngalakonè dhusa rajâ. Termasuk Nabi Yusuf alaihis salam. Ampon, carèta ka'ènto pas masyhur, jhâ' rèng kadhâddhiyân ka'ènto sampè' tapangghi, sampè' tapreppek bân rajâ. Bâkto Zulaikha ka'ènto ngarayu Nabi Yusuf sopajâ ghellem bân abâ'na, nèka Nabi Yusuf pas buru karna ngatèla' abana. Buru ka labâng kalowara. Lha nèka ètajâ' dhi-budhi bi' Zulaikha, pas bheddhâ kalambhina dhâri budhi. Qudda min duburin. Pas tapangghi rajâ, adâ'. Lah, nèka padâ saling napa? Berusaha untuk membersihkan dirinya. Zulaikha ngoca', "Yusuf sè terro merkosa engko'." Lah, ca'èpon Nabi Yusuf, "Enjâ', engko' rèya kèng èpaksa èanu, èajhâk." Akhèrra napa? Allah Ta'ala membebaskan tuduhan-tuduhan nèka kalabân napa? Sala sèttong bhâji' nèka nyaksè'è. Sala sèttong bhâji' nèka nyaksè'è. Sè ka'ènto ngokomèn. Bâdâ bhâji' nèka sè ghi' buru lahir, artèna ghi' ta' bâjâna ngoca', nèka pas ngoca'. Karna ampon la sanksi. Sè merkosa'a nèka Nabi Yusuf, napa sè merkosa'a nèka Zulaikha? Nèka sanksi. Akhèrra bâdâ dhâbuna Allah, "Wa syahida syahidum min ahlihi in kana qamisuhu qudda min duburin fakadzabat wa huwa minas shadiqin, wa in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa minal kadzibin." Ca'na na'-kana' bhâji', ghi' ta' bâjâna ngoca', nèka bisa ngoca'. Yâ, dâ' iyâ bhâi kapotosan. Mon lakar kalambhina Yusuf rè bheddhâ neng adâ', neng depan, itu berarti sè bhendher Zulaikha. Nabi Yusuf nèka berdusta, ngoca' abâ'na soccè. Bânnè engko' sè hajâ jhubâ'. Tapè mon bheddhâ dâri budi, ca'na na'-kana' kènè', na'-kana' bhâji' ghellâ'. Sè bhendher jiyâ Yusuf, sè sala Zulaikha. Akhèrra napa? Bheddhâ sè è budi. Sè è budi bheddhâ, berarti sè bhendher Nabi Yusuf, sè sala Zulaikha. Masyhur ka'ènto neng Messer, neng naghârâ Messer ka'ènto masyhur carèta ka'ènto. Gosip, berrita'aghi, halo selebriti aberrita'aghi, dâri nan. Silet aberrita'aghi, rammè. Berita-berita selebritis nèka sè nyarèta'aghi nèka biyasana rèng nè'-binè', ahli san-rasan. Entar ka tatangghâna, kèng terro ngarasanè tatangghâ sè laèn. Biyasana sanèka. Nèka gosip. Senneng ka gosip nèka bâgiyân binè'. Rammè. Akhèrra sampè' èkèdhing bi' Rato Zulaikha. Rammè dâ' remma. Gosip nèka sè ka'ènto intina. Dâ' remma rato mè' bisa senneng bi' kabulâna. Karna Nabi Yusuf ka'ènto kabulâna rato sè èangka' dhâddhi ana', karna dhimèn èbelli. Dâ' remma ta' rèng kalèro, fi dhalalim mubin. Kalèro. Rato ta' senneng bi' rajâ, pas senneng bi' kabulâna. Nèka kalèro. Akhèrra ta' tarèma sè anyama rato ka'ènto. Oh, ghi' èonjhângnga bhâi. Èonjhângnga bhâi. Dhâggi' Yusuf soro kalowar. Malè tao dâ' remma ghântengnga Yusuf. Malè tao ghântengnga Nabi Yusuf. Akhèrra èonjhâng bâgiyân rèng nè'-binè' ka'ènto. Toju' neng è adâ'na mèja. Toju' neng è adâ'na mèja sè ka'ènto. Neng mèja èberri' todi', èberri' buah-buahan, jeruk, apel, cem-macem. Dhâddhi mon terro dhâ'ârâ nambu ngerra' dhimèn. Ampon dâteng kabbhi. Dâteng bâgiyân nè'-binè' ahli gosip, ahli napa nyamana, halo selebriti, silet, dâteng kabbhi. Pas Nabi Yusuf èpakon kalowar. Ajhâlân neng è adâ'na, enga' paragawan sè ka'ènto. Ampon rèng nè'-binè' nèka tebâghâghân nèngalè ghântengnga Nabi Yusuf. Ngerra' napa nyamana bu'-buwâ'ân nèka kalèro ngerra' tanang, nèka ta' ghâressa ka'ènto. Ngerra' ghârighi' nèka ta' ghâressa. Dârina ghântengnga Nabi Yusuf. Napa? Dhâbuna rèng nè'-binè' nèka, orèng-orèng Messer ka'ènto. "Wa qulna hasya lillahi "Ma hadza basyara, in hadza illa malakun karim." Adhu, ta' ghântengnga sè nyama Yusuf. Hasya lillah, maha soccè Allah. Nah, dhâddhi kata-kata tasbih èpakaadâ'. Karena napa? Dhârina ghântheng. Hasya lillah, padâ bân subhanallah. Ta' ghântengnga Yusuf rèya. Beuh. Padahal rèng Mesir mangkèn kadhâng ghântheng, sè ghântheng. Ta' ènggi? Sè raddhin, masyaallah, dhin raddhin nèka orèng Mesir. Karena ghi' bâu Nabi Yusuf. "Ma hadza basyara," Yusuf rè bânnè orèng rèya. "In hadza illa malakun karim." Yusuf rèya malaèkat sè molja rèya. Wuh, ta' manglo. Sapa sè ta' senneng bi' Yusuf, ghântengnga nga' nèka? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "U'tiya syatral husn." Nabi Yusuf ka'dinto saparo ghântheng nèka èbâghi ka Nabi Yusuf kadhibi'. Sè saparo èdhu'um manossa kabbhi, molaè zaman Nabi Adam sampè' arè kiyamat. Mèlana bâdâ sè mèlo bânnya', bâdâ sè mèlo sakonè'. Bâdâ sè ta' raddhinna, bâdâ sè ta' ghânthengnga, bâdâ sè ta' èngghi, jhâ' rèng èdhu'um ta' rata dhu'uman. Teppa' ka rèng Messer theng-ghântheng dhin raddhin. Teppa' ka rèng Afrika èngghi la sampèyan onèng dhibi'. Bânnya'an sè ta' ghântheng. Masya Allah. Tapè, nèka sampèyan kodhu onèng. Ghânthengnga Nabi Yusuf tettep ghânthengnga manossa. Laèn bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghânthengnga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto ghânthengnga nur. Ghânthengnga cahaya. Dâ' remma ghânthengnga cahaya? Jhâ' polè orèng. Arè, matahari, todus nèngalè Ghustè Kanjeng Nabi, kala ennor. Kala ennor. Bânnè ghun karo orèng, matahari todus nèngalè Ghustè Kanjeng Nabi. Mestè Kanjeng Nabi mon ajhâlân kassa' èberri' ondhem. Èalèngè. Nèka karna matahari todus. Rasulullah nèka nur. Makana è dâlem syi'iran kassa', "Wa kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji." Bân-sabbhân roma sè sampèyan ngennengngè Muhammad ta' bhuto dâ' ka lampu, karna ampon terrang, ampon tèra'. Tapè mon ghânthengnga Nabi Yusuf, petteng pagghun ta' katèla'. Kanjeng Nabi katèla' karna terrang. Pernah sèttong kadhâddhiyân Sayyidah Aisyah ka'dinto ajhâi' kalambhina è bâkto malem. Ajhâi' kalambhi è bâkto malem. Pas lampuna matè, jhârum ghâgghâr leppas dâri bennang, dâri bola. Ampon ghi' ta' bisa nyarè. Pas rabu Rasulullah, langsung terrang dhâkkala padâ bân sèyang kol 12 sèyang. Zuhur. Langsung bisa mondhut jhârum, maso'aghi bennang ka dâlem jhârum, bisa. Lha nèka mon Rasulullah, karna Rasulullah nèka cahaya. Masya Allah. Dhâddhi, ta' ngala'aghi ghânthengnga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Setiap mukjizat sè èparèngaghi dâ' ka para nabi, para rasul, Rasulullah pastè èberri'. Pastè èparèngè sè lebbi daripada para mukjizatnya para nabi, para rasul sè ampon aghâlluwi Ghustè Kanjeng Nabi. Napa saos? Ngodhi'i orèng matè. Rasulullah jhughân è dâlem carèta bisa ngodhi'i sèra Abu Thalib, pamanna. Nèka bâdâ jhughân carètana, èodhi'aghi. Pas napa nyamana nyaksè'è dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. terros èwafataghi polè. Bânnya' sè laèn. Para rabu, para tarètan sadhâjâ, inti dhâri Isra dan Mi'raj, panjhennengngan la ampon ngaghâli sadhâjâ. Èngghi ka'ènto Allah Ta'ala aparènta langsung dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi sopajâ ajhâlannaghi solat sè asalla 50 bâkto è dâlem saarè samalem èkortèng dhâddhi karè sanapa? Lèma' bâkto. Jhâ' sakènga 50 bâkto ngara, masya Allah. Bânnya'an sè ta' abhâjâng tèmbhâng sè abhâjâng. Thank you. Lèma' bâkto bhâi bânnya'an sè ta' abhâjâng. Islam, Islam. Sobbhu dâ' remma, tèdung. Buktèna napa? Sè abhâjâng nèka ghi' sè adzan, sè qomat, palèng ma'mumma sèttong. Nèka bânnè kanto la ghulâ. Ngoca'na bânnè kanto. È kassa. Ta' onèng jhâu, ta' onèng bhunten dâri kanto. Nèka intina. Dan ghulâ ta' acarèta'a nèka. Rasulullah dhing ghubâr dâri Isra dan Mi'raj nèka otomatis toron polè, nompa' buraq polè dâri Masjidil Aqsa dâ' ka Mekkah. Dhing ghu-lagghuna Rasulullah nèka ghi' mestè napa sè dâri wahyu ècarèta'aghi jhâ' malemma Rasulullah narèma napa? Parènta solat melalui perjalanan Isra Mi'raj. Di antara carètana èngghi ka'ènto, è malem ka'ènto ka Masjidil Aqsa abâli, ta' sampè' sobbhu nèka ampon la dâpa' ka Mekkah polè. Abu Jahal dâteng, "Bâdâ napa, Muhammad? Ca'na sampèyan ghâdhuwân carèta." "Èngghi, Man, ghulâ malemma Isra Mi'raj." "Dâ' remma Isra Mi'raj?" "Yâ, ta' sampè' samalem nèka ghulâ ampon la dâri Masjidil Aqsa, ka Masjidil Aqsa, palèman ka Mekkah. Ta' sampè' samalem." Wah, pas èpanggil kabbhi orèng-orèng Mekkah bi' Abu Jahal. "Ayo, dâna', dâna', yâ, rè, ponakan rè andi' carèta." Èmer-komer bi' Abu Jahal. "Carètana, rè. Coba carèta'aghi, Muhammad." Carèta'aghi Isra ka'ènto sareng Kanjeng Nabi. Bânnya' sè ta' parcajâ. Rasulullah padâ apa, semakin apa? Sossa. Makin sossa Rasulullah, pas bânnya'an sè ta' iman tèmbhâng sè iman. Karna bhârâng nèka bhârâng mustahil. Ta' maso' akal. Akhèrra Rasulullah bân orèng Mekkah nèka ètanya'aghi, "Eh, Muhammad, mon lakar kakè rè ongghuwân marè dâpa' ka Masjidil Aqsa," padahal Rasulullah ta' toman dâpa' ka Masjidil Aqsa sebelumnya. Ompamana pernah dâpa' ghi, la ta' kèra tong-mètong labângnga Masjidil Aqsa, ta' ghi? Nah, polè ca'na ka Masjidil Aqsa. Nèka atanya orèng sè toman dâpa' ka Masjidil Aqsa. Mungkin dâpa'an ghi kèng nyatet Masjidil Aqsa rè labângnga bârâmpa, cendhelana bârâmpa, terros ghâk-caghâkka bârâmpa. Lagi atanya orèng nèka dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Muhammad, kakè mon lakar dâpa' ka Masjidil Aqsa, engko' tanya, pintuna Masjidil Aqsa rè bârâmpa? Caghâkka bârâmpa?" Sampèyan masjid nèka bhâi tanya'aghi bârâmpa caghâkka, ta' tao. Padahal orèng kanto. Nah, polè Rasulullah ètanya'aghi, bânnè orèng Syam, bânnè orèng Palestina, ètanya'aghi, "Bârâmpa Masjidil Aqsa labângnga? Caghâkka bârâmpa?" Sossa Kanjeng Nabi. Akhèrra napa? Allah Ta'ala men-streaming. Ghâmbhâr ka'ènto ya, pètè. Streaming langsung video. Dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ghâmbhârrâ Masjidil Aqsa. Karè mètong Rasulullah. Oh, labângnga sabâriyâ jumlana. Caghâkka sabâriyâ. Oh, bhendher kabbhi, bhendher. Bhendher. Ampon ècarèta'aghi sadhâjâ. Rasulullah pas semakin meyakinkan, Rasulullah ka'ènto apangghi orèng Mekkah sè parjhâlânan palèman dâri Syam, sè parjhâlânan palèman menuju ka Mekkah. Bâdâ sèttong rombongan nèka, sèttong rombongan nèka orèngnga tempa'an tadâ' neng napa nyamana, neng perkemahanna nèka, neng tempat peristirahatanna. Rasulullah nèka karna bâdâ aèng, mungkin Rasulullah arjhân. Bâdâ aèng neng ka'iyâ, Pas aèng ka'iyâ èènom sareng Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Conto'aghi, èènom. Nèka andi'na rèng Mekkah sè rombongan menuju palèman ka Mekkah. Bismillah. Tapè èpatadâ' sareng Rasulullah. Kaulâ ta' kellar nè. Conto, conto, sekedar conto. Pon sala sèttong. Sèttong rombongan polè. Ontana nèka, sala sèttong ontana nèka potong sokona. Lah nèka ècarèta'aghi sareng Rasulullah. Dhâggi' rèya bâdâ rombongan. Sè partama rèya rombongan nèka neng sèttong tempat istirahatan mereka nèka bâdâ aèng sè èènom bi' kaulâ. Èènom bi' kaulâ. Rombonganna pasèra sè ka'dinto. Lah sèttong tempat rombongan sè laèn nèka ontana sokona potong. Sèttong onta potong sokona. Dhâggi' marèna dâteng. Ya, ghu-lagghu rèya dâteng. Ghu ta' ongghuwân. Sèttong rombongan pas dâteng. Bâdâ kadhâddhiyân apa? Ya, engko' kasambu'. Nèka rombongan sè partama ghellâ'. Kasambu'. Jhâ' rèng bâdâna aèng rè ta' dumpa, tadâ', kèng aèng èlang, tadâ'. Ha, nèka. Ghu ta' bhender. Uwa' ro engko' sè ngènom, dhâbuna Kanjeng Nabi. Èterrangaghi. Uwa' èènom engko' bânnè kèng dumpa. Dumpa kèng ka dâlem, ta' ènggi. Lah, pas akhèrra dâteng polè rombongan sè sèttong. Ontana sè potong, iyâ kakè anu ya, rombongan ini. Ontana bâdâ sè potong sokona, bhender, bâdâ sè potong sokona. Empon, carètana molaè Masjidil Haram sampè' parjhâlânan-parjhâlânan menuju Mekkah, nèka ècarèta'aghi sadhâjâ sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Abhuktèyaghi jhâ' nèka carèta ongghuwân bhender Rasulullah bânnè amèmpè. Nah, tapè ènggi nyamana orèng nèka mon senneng nèka, masya Allah, ngalemma luar biasa, mon bâji' nèka nyalèna ènggi luar biasa. Dâ' remma mon sè senneng? Abu Bakar ètanya'è. "Abu Bakar, kakè parcajâ enjâ' Muhammad rè parjhâlânan dâri Masjidil Haram ka Mekkah rè pulang pergi cokop pan-sanapan jam bhâi, ta' cokop, ta' osa samalem sontok, parcajâ?" Dhâbuna napa? Jâwâbbhâ Abu Bakar, "Engko' mon Muhammad acarèta mas'ala bhumè, napa polè mas'ala bhumè, mas'ala langngè' engko' parcajâ. Lebbi ceppet dâri jiyâ engko' parcajâ." Nèka Abu Bakar As-Siddiq. Mèlana karna nèka Abu Bakar ghâdhuwân juluk napa? As-Siddiq. Karna nèka. Mon orèng sè bâji', orèng-orèng sè bâji', orèng-orèng sè Mekkah sè ta' iman, napa jâwâbbhâ? "Muhammad rè tokang sèhèr, tokang sèhèr, dhukon rèya." Mèlana pas tao kadhâddhiyân sè, lah, nèka orèng ta' senneng nèka sanèka. Mèlana neng syair kassa' bâdâ dhâbuwân sè ka'dinto. "Wa ainur ridha an kulli aibin kalilatun." Wa ainus sukhti. Kama, udah remah. Ainus sukhti tubdil masawiya. Kaloppaèn mangkèn. Orèng mon senneng nèka ta' ngatèla' dâ' jhubâ'ân. Ta' ènggi. Enga' mantan anyar, karna ghi' senneng, mako akento' enca'an abâu durin. Padahal karna senneng. Kama anna ainas sukhti tubdil masawiya. Mon bâji' nèka, masya Allah, raddhin èlongnga lanjhângnga rèng Arab. Enga' èlongnga mano' pèthatat èko jân. Nah, nèka. Wo, matana morka èko ca' napa? Enga' matana tekko'. Karna bâji', mon senneng bhunten. Enga' bidadari. Kan sakènto. Dhâddhi sanèka jhughân mon orèng sè ta' iman kalabân Kanjeng Nabi ècarèta'è Isra Mi'raj, ah, tokang sèhèr jiyâ, tokang sèhèr. Tapè mon orèng sè iman jhâ' polè ghi' bâdâ bâktona, secepat kilat pun parcajâ. Nèka mon orèng iman kadhi sahabat Abu Bakar As-Siddiq, ta' osa atanya, napa bhâi sè dhâri Ghustè Kanjeng Nabi ampon iman. Nèka Abu Bakar As-Siddiq tanpa reserve, ta' osa tanya polè. Ta' tanya mon sahabat Abu Bakar As-Siddiq, mè' dâ' iyâ, mè' dâ' iyâ, ta' osa. Langsung iman. Nèka sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Tapè malarat nyarè orèng sè imanna enga' imanna Abu Bakar As-Siddiq nèka malarat. Para rabu, para tarètan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Nèka kèrana la ampon cokop carètana nèka, ta' ngalè carèta polè karna dhâggi' jân lanjhâng. Ècokopaghina ghân ka'iyâ, kèng mandhâr ana'-ana' sè ngajhi è ka'ènto dâ' Madrasah Darul Atfal, sadhâjâ lakè' binè' mandhâr dhâddhi ana'-ana' sè soleh bân solehah. Amin, Allahumma amin. Sè manfaat dâ' ka rèng seppona, manfaat dâ' masyarakatta. Amin, Allahumma amin. Bân mandhâr madrasah nèka, Madrasah Darul Atfal nèka terros berkembang ila yaumil qiyamah, terros bâdâ sè nerrossaghi. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma barik fi hadhihil madrasah ya Allah. Allahumma barik fi hadhihil madrasah ya Allah. Allahumma barik fi hadhihil madrasah ya Allah ila yaumil qiyamah. Waj'alhu ya Allah mubarakan ya Allah. Waj'alhu ya Allah barik li sahibiha wa li jami'i asatidatiha wa jami'i sahimin wal musyarikin wal musa'idin fiha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa barik fi tullabiha wa talibatiha ya Allah. Barikha, barikha fi ila yaumil qiyamah ya Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Waj'alna ya Allah, waj'al ya Allah jami'at tullab wat talibat wa jami'a auladina wa banatina ya Allah. Ya Allah, min ahli salah, min ahli ibadah, min ahli mas'al, ya Allah, min ahli sa'adah, ya Allah. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ibadikas salihin wa ulamaikal amilin wa min hamalati syari'ati sayyidil mursalin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.